Rieta riane Napoko. Teba gose nobwenere bw'okobori gose member of parliament. Obwemenere ebo. Torere bweyio gakogenda agreement taiyo gai. Gaki ase eng'encho onde omorisia bw'ekanisa, daktari aye nagosabeire 2027 goika ogende ka onde kobwemenere ebo. Abana ba Nyasae, tiga mbakwanie, God is good and all Inche Napoko, oria orangerigwe nomwongo, nabete omo MC etamu ibere, etamu 2022 nkarigia obochumbe bwa Nyaribari Church enchia isana, bono nonde ka nachia korigia omochumbe one taiyo, ninche nde acting igaa, omochumbe o Nyaribari Church, intwe neng'ora twarenta. Nyasae bw'obwanchani aremie efamiri eria, abae chinguru, naende abasire noboronge bw'okoboko kwaye, na goetania onsi abagosemeria goetanetie embera ng'a baada y'amakweri obogima mboro. Ira ng'ora daktari, naende inche ngosabere okoba bo. Natomwa noyominto Duke Mainga, akaberia minister yaito, rero iga are chairman ya commodity. Efamiri ere pole, ong'a chilifu isano ndete igaa. Bono inche nainche Wisdom eri nacha korwa. Nere eye, mwaka atandi tonkomoa chilifu ibere. Abang'ina baria batigara mbabagere elifu eyemo na mia tano, elifu eyemo na mia tano, barere omoibori omwabo. Ere buya gose ere bobe? Bono moroche headbox eye nesaregete ekoba omobimenere bwake. Mbarenge amo nainche mware kong'anchera ng'a nsabere Charles Onchoke atooreke gakogenda ka 2027.